कागज पत्र बो जत तलां थांबाय खाबो एकता पानो कागज गुरै ताय आनि mungtwi bo lun bo najak kwbangma gari bo najak 3 mas siongkho gari instrument sumani ang 4 mas bahai sunai tai lun bo haino maso 30,000 phai tongo sunani bagui bo kharthang ka bwrwi na oi abwrwi nogo thangoi khus khaima bo abwrwi kharthang Tiprajwk buku khoroksa kubuni bongso Wansa bai kajangmani pore bwsa khorognui manmani pore bwsai kagos potro joto document twlangui kharwi thangka yang bihik hwnkhe tabuk birma nongjak bwsai bihikni mungtwi kwbangma loan najak tai gari bo paijak instrument sunani nango tai loan ni rang maso 30,000 khai bihikni mungtwi sunani nango tabuk bihik kwpal birma nangjak bo khoroksa jak bwsai ayang kharwi thangka joto document twlangui bukumuni nogo thangna hwnwi thangmani kintu bukumuni nogo thangya kubun bwrwi bai kharwi thango hwnwi bihik kok silchaka ayang khanai bwsani mung wngkha nitu das kintu bwsai kamini borok lukurokno hwnkhe mung thokai sao liton das hwnwi hwnkhe omo wngkha chini Tiprajwk bwrwi khoroksa kubun bosong bai kajangmani pore bwsai tabuk bono yakarwi kharwi thangmani patimung lukurok ang no hai ni sao ani location bo miawa di boro nong nong kharwi thangka bini kumui siri hamya hanoi naina hni thangmani abisi busi phailiya bo sari phajing call khaimani si am switch off ni sao hingke dai bo binara phunchi khulok susi khulok liya hingke sari phajing ana call khayu sata sumoyo jone ma ang nogo phai tongo gari ka oi ni sao hingke ang saka noba kumui sna thang hombla sa biko kumui songba thangya ni sabla nini kagos potro le ni sungma jibo naidita ni phun ta ni sujok kai ro tai call si khailiya hingke cherai bu nai busu ka bi tongo ni tai kagos pत्र bo jot tlang thangbai khabo ekta pano kagos gurai tai ani mungtwi bo lun bo najak kwbangma gari bo najak 3 mas siongkho gari instrument sumani ang 4 mas bahai sunai tai lun bo haino maso 30,000 phai tongo sunani bagui bo kharthang ka bwrwi na oi abwrwi nogo thangoi khus khaima bo abwrwi kharthang sombar dino ke bo salpung abwrwi bai komopur phasing parko gurulai mane hone 11 ta osi phayo hne chua ke phe khai boro mongolbar hingke hatiro ongoi mai tuisawoi ongkhar thangka Omoni bagino Arunachal Pradesh kai bihik ST hingkai bwsai non ST hingkai bihikni mungbai sujog subida nao hwnwi Arunachal Pradesh o ST bwrwi rok non ST bai kajaknarokni ST certificate cancel khadi hwnwi dabi khaio हम लोग का अधिकार है ट्राइबल का अधिकार उसको नॉन एपीएसटी में जो जाने वाला वो उसको अधिकार मिल रहा है उसको प्रॉपर्टी मिल रहा है उसको सब कुछ मिल रहा है जो सेंट्रल गवर्नमेंट से स्टेट गवर्नमेंट से जो फैसिलिटी हम लोग एसटी वाला के लिए देता है उसको हम लोग जो है मिल नहीं पाता है बल्कि उल्टा उसको मिलता है जो नॉन एपीएसटी में शादी हुआ वाला है जितना भी बिजनेस होने से भी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट ऑफिस में जितना भी बिजनेस करने से भी जितना भी सप्लाई होने से भी नॉन एपीएसटी में जो शादी वाला है वही करता है उसका हस्बैंड करता है।